Sampun kula kanggen pupur mangkin campur malang ampun. Wah, wayah. Campak. Until 4 in the morning. Bungut di until 4 in the morning. Jam 4 das lemah. Das lemah. Das lemah. Mula das lemah. Pinjam Ida Betara tedun jam tengah 6. Langsung Ida tedun ke pasar numbas pét pinang. Sing ngaé-ngaé kalian ci Betara memasar ngalih pét pinang jam 6 tedun. Né manut Calonarang pemecah rékor muri. Pemecah rékor muri kéngkén? Ida Betara mapang barong kutus. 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 Pragina 100. Apa ngranang barong tedun kutus? Karena seperti angka 8, astungkara pasemetonan jagat niki sareng netiosan tidak pernah putus. Apa krana kutus? Apa krana kutus? Kutus dalam bahasa Indonesia adalah delapan. Artinya masyarakat ini semakin mapan. Apa krana kutus? Apa krana kutus? Karena dulu pernah ada minyak kutus-kutus. Itu sih. Ya, ya, ya. Oh, iya. Wayah né. Né buat Calonarang misi pengundangan khusus tukang undang balian. Balian. Cuy, pet. Pet, cuy. Sing bani saja itu. Ada sing bani. Dia cang liak sing bani. Apa liak sing bani makun kan? Tuh karena lolos maka di golongan itu. Ya, sing nyidang liak sing bani, liaké Pak banyak Gus Haji Jumpet. Nyong, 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 nyong. Aneh, aneh. Bungut sih. Apa nak mau nyemong tu? Hah? Hah? Né nak mau nyemong, nak mau nyambat. Apa? Ini ada nyampat ini. Sing, né. Hah? Nak mau nyambat. Sing ada nyampat. Nyampat sing itu. Sing, né. Nengke. Nak mau nyambat. Sing ada nyampat dulu mau kacakan. You in the fuck. Nyak nyamat, nyamat. Nyampat. Yes, 17. Apa dong? Setuju. Iya, lengah ci 17 setuju di zaman bahasa kita. Bahasa Inggris keseluruhan ya? Eh, bahasa Inggris setuju adalah agree. Hah? Agree, agree. Agree. Hah? Apa? Hah? Agreement. Oh ya? Apa? Agreement. Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Nyinying, nyinying. Aing. Nyanyang, nyanyang. Nyinying. Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Nyinying, nyinying. Hah? Nyinying. Apa? Nyinying. Ini aja. Nenek. Apa aja? Apa? Ini. Sini. Ini karpet, karpet. Oh, nyanyian, nyanyian. Hah? Bulan bunian, Nek. Mau ini. Oh, sing orang cekuk jelas tuh bungut. Coba sing orang cekuk dan jelas bungut, ada yang kok cungi. Nah, nyanyi dulu nih, ini omongnya nyanyi. Apa? Domba. Ya, saya nggak ada apa yang udah. Ai, undang anak paling sakti api blong. Api blong? Hei, liak sing minta mako nih minta. Terus sing minta mako tuh. Mana blong? Salah ngelak. Eh, oh, saya bilang sama Bakti, kedek. Mako tukang undang. Eh, nah, sikan Pak, aja, sikan Pak. Aja mirip Gus Haji. Aja Gus Haji, yo. Oh, obat mako itu biasanya menimbulkan keracunan. Keracunan. Penangkal racun adalah susu. Susu, susu. Susu. Banyak, banyak, banyak nih orang umumnya. Oh, gitu obatnya. Susu apa, Bang? Anu, bebek. Blue Band. Engkén susu Blue Band? Sing. Blue Band. Blue Band itu yang roti. Aing. Blend, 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 blend. Ané apa? Ané apa tuh? Nah, blend, blend, oh, nah, nah. Botolné? Apa? Nah, misi amalan nao. Oh, misi amalan nangka, jus nangka. Sing. Nao. Nao. Nangka. Ya, wan sepan. Setuju. Bear Brand. Ah, Bear Brand. Tapi yén begitu agak panas basang-basangnya, langsung harus minum tuh. Minum, minum, masak goreng. Apa? Tapi nak om Bear Brand, nak om Bear Brand minum. Apa? Asal mau panas dalam, Hah? sing nak minum Bear Brand. Mana, apa? Lalut. Hah? Apa? Urut, kan? Sing. Bahagia ni ibu luput, Ci. Uli tuni berbalik, Ci. Kéngkén bungut Mang Eo adi kejokan gitu. Sing itu. Oh, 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 apa sering, oh, enek, oh. Apa? Oh, oh. Apa? Oh, oh, oh. Ogoh, ogoh. Oh, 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 apa sering, oh. Apa, apa judul ogoh-ogoh Pak Siringé? Luak, luak. Liak gunung, ngecek. Sing. Luak, luak, luak. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Apa judulnya? Luak, luak. Apa? Sing jelasang ngomong. Adéng-adéng, bungut sing jelas, adéng-adéng ngomong. Ajan, Cito, adéng-adéng, apa judulnya? Luak, luak. Hah? Luak, luak. Dingin kok. Apa judulnya? Luak, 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 luak. Oh, Luak Tunggul. Oh, iya, tuh ada di Tampaksiring, Luak Tunggul, lah, kayaknya apa? Hah? Itu ya? Oh, jadi ini mencelap ke bungut, ya? Celap, celap ke bungut, ya? Hah? Celap ke bungut, ya? Celepan aja, jadi ke bungut. Celepan. Sing, sing. Di sing. Bawa, bawa bungut. Tuh, tulak tunggul kayaknya. Tulak bungut, ya. Itu lah, yang sing ngéngén. Hah? Ya, kan bungut yang paling yang sing ngéngén. Ada sing ngéngén. Isik boleh dirubah. Nice. Mak Eri boleh dicari. Oh, iya. Tapi ingat, orang tulus tidak datang dua kali, jak menyalawi agus di bos kampling Allah. Nyén dong, nyén. Ya, ya, os. Agus nyén. Ya, ya, os. Anu, ya, ya, os. Mumong. Kéngkén mau bungkung sing limo. Ah, bisa ngerti, Agus nyén. Ya, ya, os. Agus nyén. Os mumong. Sing uli kelungkung limo. Bu, ya. Ya, ya, os mumong. Agus sing limo. Agus buntung. Limané tuklung. Oh, iya. Jadi bungut tuklung. Iya. Sing ajan, adi bisa bungut cik itu, mah. Nih. Kalau kalah, adi timpal, mah. Anu, tak bahasa Inggris, sing nengok-nengok. Saja. Sing, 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 kan jadi. Sing matakon. Sing matakon kan jujur, sing matakon. Jujur, jujur, sing matakon lebih baik itu bohong daripada itu jujur. Karena jujur itu lebih menyakitkan bagi lawan. Nah, bohong, bohong, iya. Kok luwung aja sih sambil ngigel, sambil nyesep bungut aja berdua. Itu jangan nyesep bungut. Mana gitu, nyeng apa? Nyeng. Misalnya kan sing ngéngén, ya kan bungut yang walik yang sing ngéngén. Ada sing ngéngén. Yang penting kan umum ngangin. Oh, iya mati ada sing ngabén. Ada sing nu mati. Orang nak kremasi apa? Sing. Oh, ngabén tuh. Ya apa yang bungut yang mau? Oh. Yang kau sing ngéngén. Sing ngéngén. Yang penting kan umum ngangin. Oh. Nyén sing nu. Komisi watang-watangan itu bisa. Sing ngangin. Ngangin. Oh, nyanyi, nyanyi. Nganten. Wan setan. Setuju. Oh, coba nganten sekat. Saja. Be buktiné. Apa? Wah. Bang nganten MC buang sangsot tuh buktinya. Ini nganten. Iya, buang orang gimana? Apa? Buang. Sang bisa kita buang, buang, buang. Buang, buang. Apa? Sing orang pak lancar bungut sih. Maksudnya buang nanti kalau sing manusia gitu. Bukan, ya. Muong. Apa tuh? Mumu, apa? Muong, muong. Oh, bungkung. Yes. Tuh, gitu, coba bucu sangcang siman kemo, kumajine tuh. Jangan mau, dia mau awak itu sibuk partai, langsung. Pindah. Ayo. Sing sibuk partai. Ayo. Sing terus kembali ayo yang dulu, yang sing merasa mau timpal ngajak sengak, kita harus mendukung, memberikan motivasi. Gagal sekarang, ben mani, ben mani, ben lima, 5 tahun maju embok. Cang ukur ci, astungkara gagal lagi. Bungut ci masi gagal. Lo carane, Min. Kan cuma nepuk sengak, Min. Iya. Nggak nge, sorry malu. Apa? Sorry. Sorry. Apa sorry itu? Sorry. Apa dah? Halo. Halo, Nges. Bukan cing Nges. Halo, Nges. Yang menyung sih Nges yang mana? Halo, Nges. Hari ini, mak, hari ini, ami dari Boyolali, Mang Eok Boyolali berada di Mawang dan ada juga Saptir Boyolali berada di, ya, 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 ya. Di Mawang. Di Mawang. Berada Mawang. Joh, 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 ngacak cakak ling Boyolali, nih. Joh, nih. Kang milu nasi. Hah? Macam itu, hah? Penyangket. Luwungnya mau Ya, ya, inilah ayah sangat juga. Ya, yang mau kecat isi ya, yang jelek ini jelek. Nyenyak kan, nyenyak kan. Nyenyak. Nyenyak. Nyenyak, nyenyak. Sih, nyenyak, anu, nyenyak kan. Apa nyenyak? Nyenyak. Paling jodoh orang cecak. Anus mesti cecak nih. Nah, wajar, nasi bani di anus. Iya, iya. Nak bungut sing ngisi ventilasi tuh. Jangan. Jeleknya macam ini. Coba, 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 coba. Ah, cewek-cewek gerang. Dah. Coba tuh. Boleh bisa aja nih kan aja. Oh. Oh, ayo, enggak. Iya. Pak, udah ya. Iya. Ini? Entutnya. Apa? Nih. Apaan sini? Weh, bungut ci vulgar saja. Coba taruh ada apa pertini. Awas, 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 ngomong. Lé. Lé, lé, aku nak judul nggak? Ingat yang munyi ngelawan, kan, eh? Oke. Weh, ayang né yén bet lé, yolah sing kait yang muluk-muluk ngajak timpal. Apalagi ngajak nak lén, sing kait muluk-muluk. Hah? Apuk-apuknya itu orang. Ini kok jono-jono orang itu. Iya. Sing itu maksudnya. Oh. Walaupun ci ingat kan munyi mémén ci, ci harus jujur, tapi pada saat di hadapan orang banyak ada orang, oh, gelak kan? Hah? Oh. Hah? Gelak kan? Lah? Hah? Oh, iya mana? Lah kan? Sing. Motornya gelekang. Weh, jangan gelak, wah. Sekolah aku. Liu jangan buat penyakit lima jantung nih, si Polo. Oh, ini kan. Si, sekian kan. Ini udah ngandang, ngandang sing idang teko. Beda ci betina. Aman, aman. Pokoknya gua dodol nak ada gawe cenik masih cuma. Ini pas apa ada kunci itu kebus pungset. Iya. Apa kunyit, kucit? Lu banyak kunyit, ah? Kunyit. Kucit. Kunyit. Oh, waktu sidang teko, sampai teko aja beli. Sang sing gemo masih, tapi cang banyak memang joget, wo. Oh, oh. Kunci nganten, tuh. Dia malah joget, tuh. Itu joget. Joget aja lah. Joget aja, cang lah, dua. Oh, iya, apa joget? Nambah, oh, oh. Ah. Sing joget itu nambah, oh, oh, aja kan. Oh, betul. Oh, betul. Oh, betul. Joget apa? Joget umum. Apa? Joget umum. Joget apa? Joget umum, umum. Oh, mau betul berarti jiwa. Tapi gini, cang penasaran, Mang. Oh. Cang dot nawang. Ida dané dini di budaya jagat Mawang, di Mawang pasti. Mang Eo pengantin. Tapi itu dia macam takon besik ya. Aman, aman, aman. Sekan. Anak dia, dia aja nih. Sing mau takon. Anak itu biasa itu. Anak asal beluung aja matimpal. Ini aja nih, yang jelek aja matimpal. Telepon siang atau WA sebalas. Ini liung lah, gitu. Sing mau takon besik liu sing. Curiga malu. Apa dané? Oh. Ukuran ci, patuh bungut ni kéné, Mas. Oh, koné sing penting. Jelek sebeng ci, Mas. Liap-liap kan ci jani. Sudah apa?